Hallo, to junt aula hia un soo, soo mie jankat wada met Gott sien Wuat nenn to komen. Un ekj haud daut latste Video, waut ekj doa opp haud, daut haud ekj von wäajen, daut ekj met dän Heiljen Jeist jedeept wia. Un ekj wia uk met Wota jedeept, 13 Joa trigj. Soo, un doa sent dan emma fuaz Menschen, waut doa bieschriewen von Markus 16, 16, soo mie jankat dän Varsch to läsen, oba dan well ekj no aundre Städen uk gonen, wua daut dit sajen deit: Wäa doa jleeft un jedeept woat, woat seelich woaren, wäa oba nich jleeft, woat vedaumt woaren. Soo, un väle hieet sikj daut emma soo, like, wan du best lota toom Gloowen jekomen, aus waut du die hast loten met Wota deepen, dan motst du onbedinjt noch eemol. Un hia sajcht daut, wäa oba nich jleeft, woat vedaumt woaren, soo daut haundelt sikj nich, daut dee woaren vedaumt woaren, wan dee nich noch eemol jedeept sent, daut haundelt sikj wäajen dän Ongloowen. Un wie weeten daut, de Menschen, waut doa woaren no Hal gonen, daut sent soone, waut doonen see nich, daut dee nich jejleeft haben un daut nich vetrut haben, waut Jesus haft daut vollbrocht aum Kjriez. Un mie jankat hia un soo, jankat mie Johanes Kapitel 1, Varsch 33, sajcht daut, es dit: Ekj kjan am nich, daut es Johanes de Deepa, oba dee, dee mie schekjt, met Wota to deepen, säd to mie: Opp dän du dän Jeist sitst raufkomen un opp am bliewen, daut es dee, dee met dän Heiljen Jeist deepen deit. Soo, ekj hab twee Deepen hia, like, Johanes deed met Wota deepen, dan sajcht daut, oba dee, jo, opp dän de Jeist raufkjemt un opp am bliewen deit, daut es dee, dee met dän Heiljen Jeist deepen deit. Soo, dee rät hia nich met Wota deepen, dee rät hia met dän Heiljen Jeist deepen. Bie mie es daut soo kloa aus Wota, daut eena daut vestonen kaun, daut doonen see nich waut aundret aus Johanes, dee met Wota deepen, un Jesus, dee met dän Heiljen Jeist deepen. Un von hia jankat mie dan to kjikjen, woo daut wieda gonen deed. En Aposteljeschicht Kapitel 1, hia un soo deed daut bie de Jinja, daut sajcht es dit, Varsch 4: Un aus hee met an toop wia, aus Jesus met de Jinja toop wia, befool hee an, nich von Jerusalem wajch to gonen, oba to wachten, bat see daut kjrieen wudden, waut de Voda vesproaken haud, wuavon, säd hee, jie mie haben räden jehieet. Soo, waut haft de Voda vesproaken? Wie motten kjikjen, Johanes Kapitel 14, Varsch 16 un 17. Un ekj woa dän Voda froagen, un dee woat junt eenen aundren Treesta jäwen, dee eewich bie junt bliewen woat. Soo, wan wie Kjinja Gottes sent, wan wie von nieem jebuaren sent, daut es een Jeist, waut doa eewich bie ons bliewen woat. Doa woat nuscht nich sennen, waut ons woat dän Jeist fuatnämen. Daut Jesus selfst sajcht, dee eewich bie ons bliewen woat, dan sajcht daut, jo, daut es een Treesta, dee eewich bie junt bliewen woat, un sajcht daut, daut es de Jeist, dee Woarheit es, dän de Welt nich kjrieen kaun, wiels dee dän nich sitt un nich kjant, oba jie oba kjanen dän, wiels dee wont en junt un woat met junt sennen. Un soo, ekj frei mie doatoo, daut wie weeten, daut dee es en ons, un wie weeten uk, daut dee woat met ons sennen. Soo, hee sajcht, hee woat eenen aundren Treesta jäwen, dee eewich bie an bliewen woat, un daut es de Jeist. Un hia en Aposteljeschicht 1, Varsch 4 sajcht daut, jo, waut see daut kjrieen wudden, waut de Voda vesproaken haud, wuavon säd hee, jie haben mie räden jehieet. En Varsch 5 sajcht daut, wiels Johanes deept met Wota, jie oba sellen om een poa Doag met dän Heiljen Jeist jedeept woaren. Soo, daut es hia wada von Wota, de Taufe von Wota un de Taufe von dän Heiljen Jeist. Soo, jo, un daut deit Jesus, daut es Jesus siene Oppgow, daut es nich een Prädja siene Oppgow ooda een Evangelist siene, soo daut es dän Prädja siene Oabeit. Un dan en Aposteljeschicht Kapitel 2, von 1 bat 4 sajcht daut, aus de Pinjstdach dan kjeem, wieren see aula opp eene Städ toop. Soo, bloos om daut to vestonen, ekj wort ieescht eemol aun Pinjsten jetauft met Wota. Un vondoag dän Dach, wan wie met dän Heiljen Jeist jedeept woaren, daut es nich bloos dän Dach, een aundren Dach nich. Soo, daut es, wan emma wie jleewen, wan wie kjikjen dan no Efeesa Kapitel 1, Varsch 13, doa sajcht daut, un soo wia et uk met junt, daut jie de Woarheit jehieet haben, wuaderch jie jerat worden, un aun am jleewden, dan tieekjent Gott junt met dän Heiljen Jeist. Soo, daut es nich bloos aun Pinjsten. Daut es irjent Tiet, wan emma wie de Woarheit hieren, un wie jleewen daut, dan tieekjent Gott ons met dän Heiljen Jeist. Soo, daut es kjeen Dach bestemt, wanea daut woat woaren. Un de Woarheit, daut es krakjt dit, Varsch 7, daut Jesus, dee sien Bloot fa ons jejäft haft, sent wie losjekoft. Soo, daut es nich derch irjentwaut aundret. Daut es derch daut, daut Jesus aum Kjriez storf, hee haft sien Bloot jejäft, om ons loszukopen von de Hal, von de Doodsinn. Un dan sajcht et, un ons sent de Sinden vejäft derch de groote Jnod, dee en ons Läwen nenkjeem un ons de Uagen fa de Woarheit opmuak. Soo, ons sent de Sinden vejäft derch de Jnod, nich derch een Jebäd, daut es derch de Jnod, daut ons de Sinden vejäft es, wan de Jnod en ons Läwen nenkjeem un ons de Uagen fa de Woarheit opmuak, soo daut es Daut es de Jeist, dee ons de Uagen opmoaken deit, daut es nich een Jebäd, daut es nich irjentwaut aundret. En Varsch 13 sajcht daut: "Un soo wia daut uk met junt, dee jie de Woarheit jehieet haben, wuaderch jie jerat worden, un aun am jleewden, un tieekjend Gott junt met dän Heiljen Jeist." Soo, ekj frei mie doa emma soo, toom Jesus säd doa, un soo daut de Treesta woat eewich bliewen, un hia sajcht daut de Jeist, dee birjt doafäa, daut wie daut kjrieen woaren, daut wie daut kjrieen, waut Gott ons vesproaken haft. Soo, Varsch 14 doa en Efeesa 1. Doa es eene Vespräakjunk von dän Heiljen Jeist, un de Heilje Jeist birjt doafäa, daut wie daut kjrieen woaren, waut Gott ons vesproaken haft. Doawäajen woa wie nu aula siene Harlichkjeit lowen. Un ekj frei mie fa daut, un ekj sie soo dankboa fa daut. Un jo, dee hauden hia un soo aun Pinjsten dän Heiljen Jeist jekjräajen, Varsch 4 sajcht, see worden aula met dän Heiljen Jeist jefelt un fungen aun, en aundre Sproaken to räden, doano aus de Jeist an daut mäajlich muak. Soo, vondoag dän Dach, wan Mensch toom Gloowen komen deit, wie räden uk aundre Sproaken. Wie fläakjen aundre nich mea ut, wie dampen dee nich bloos ut, soo, wie doonen dee leewa leeftolich aunräden un jeduldich un soo respakjtvoll, soo goot aus ons daut jeschonken woat, soo, daut es, wie räden dan uk aundasch aus waut wie verhäa deeden, wan wie von Jeist jebuaren sent, wan wie Kjinja Gottes sent. En Aposteljeschicht Kapitel 11, Varsch 15 un 16 sajcht daut, es dit: "Un aus ekj aunfunk to an to räden", like, ieescht like Efeesa Kapitel 1, Varsch 13, "soo wia daut uk met junt, dee jie de Woarheit jehieet haben, wuaderch jie jerat worden un aun am jleewden." Ieescht hia wia daut, dan jleewden, dan tieekjend Gott ons met dän Heiljen Jeist. Un hia sajcht daut, es dit en Aposteljeschicht 11, Varsch 15: "Un aus ekj aunfunk", daut es Petrus, "aunfunk met an to räden, foll de Heilje Jeist opp an, soo aus dee em Aunfank opp ons foll." Dan foll mie bie, dan foll am daut bie, waut de Herr jesajcht haud: "Johanes deept met Wota, Johanes deept met Wota, oba jie sellen met dän Heiljen Jeist jedeept woaren." Soo, dit es de Taufe des Heiljen Jeistes, wan wie de Woarheit hieren un wie jleewen daut. Un wan wie dän Heiljen Jeist kjrieen, daut es bloos de Taufe des Heiljen Jeistes, doa hab wie nuscht to doonen. Doa es kjeen Wota doabie, doa es kjeen Jebäd doabie, daut es hieren un wie jleewen daut, dan tieekjent Gott ons met dän Heiljen Jeist. Un waut bie mie emma daut gaunz schwierichste wia, toom Aunfank, waut ekj toom Gloowen, jo, nich toom Gloowen, ekj wia noch nich em Gloowen, but anyways, toom Aunfank, waut ekj en eene aundre Kjoakj doa aus, wua ekj jedeept wia, doa hieet sikj daut emma soo, du motst die noch emol loten deepen, un soo daut een Mensch soo wiet trigjtrakjen, wan eena daut nich vestonen kaun. Vondoag dän Dach, ekj wudd bloos soo denkjen, well, wan du prädjen deist, daut du motst die noch emol loten deepen, daut es de ieeschte Frucht vom Heiljen Jeist, dan wudd ekj bloos soo denkjen, well, maybe du vesteist Gott sien Wuat noch nich. Wiels ekj weet, daut wan ekj met dän Heiljen Jeist jedeept sie, daut es jenuach fa mie. Oba daut, Menschen sent aula veschieden. Eenje, dee loten sikj doawäajen noch met Wota deepen, daut es äare Entscheidunk. Oba fa mie, ekj kaun bloos fa mie räden. Ekj sie sea dankboa, daut Gott mie haft met dän Heiljen Jeist jedeept, daut ekj nich noch bruck noch irjentwaut aundret to sieekjen. Un daut proowen to vestonen, daut met Wota deepen, daut es kjeene Radunk benn, doa es nuscht nich benn, met de Taufe des Heiljen Jeistes, daut es, wie sent vesäajelt met dän Heiljen Jeist, daut es fa emma un eewich. Soo, jo, 1. Korinta Kapitel 1, Varsch 17, dit es Paulus, un wie weeten, daut Gott deed, Jesus deed Paulus raden un schekjen no de Nichjuden, hee schekjt Paulus no de Nichjuden, no de Velkja. Un ekj sie een Nichjud, un horcht, waut Paulus hia sajcht, daut 1. Korinta Kapitel 1, Varsch 17: "Christus haft mie nich jeschekjt to deepen, oba daut Evangelium to prädjen. Un daut saul ekj nich met kluake Wieed doonen, daut daut Kjriez von Christus siene Krauft veliest." Soo, doa sent kjeene Woakjen doabie, daut es bloos Gloowen, daut es daut Evangelium, doa es nich deepen. Paulus, Jesus haft Paulus nich jeschekjt, Christus haft am nich jeschekjt to deepen, oba daut Evangelium to prädjen. 1. Korinta Kapitel 15, Varsch 3 un 4 sajcht daut: "Ieeschtens hab ekj junt daut wiedajejäft, waut ekj jekjräajen haud. Christus es fa onse Sinden jestorwen, soo aus jeschräwen steit. Hee es begroft worden un stunt aum dredden Dach vom Doot opp, soo aus jeschräwen steit." Soo, hee haft daut wiedajejäft, waut hee jekjräajen haud. Christus es fa onse Sinden jestorwen. Un dan hia en 1. Korinta Kapitel 11, Varsch 12 un 13 sajcht daut, es dit: "Soo aus een Kjarpa een Gaunzet es, wan daut uk väl Jlieda haft, un aule Jlieda, soo väl aus daut uk sent, een Kjarpa sent, soo es daut uk met Christus. Wie sent aula derch eenen Jeist en een Kjarpa nenjedeept, auf Juden ooda Jrieechen, auf Sklowen ooda Frie, wie haben aula dänselwjen Jeist to drinkjen jekjräajen." Soo, wie sent aula met dänselwjen Jeist en Christus nenjedeept worden. Galata Kapitel 3 rät uk von daut, daut sajcht, Varsch 26 derch 29: "Un nu sent jie derch dän Gloowen aun Christus Jesus aula Gott siene Kjinja." Daut jeit hia, doa es nuscht nich waut aundret, daut es derch dän Gloowen. Wiels wäa emma en Christus nenjedeept es, wan wie sent toom Gloowen jekomen, haft ons met dän Heiljen Jeist jedeept, jetieekjent, haft ons met dän Heiljen Jeist jedeept. Dan sajcht daut, wiels wäa emma en Christus nenjedeept es, haft Christus aunjetrocken. Doa es nu kjeen Unjascheet mea tweschen Juden un Jrieechen, tweschen Sklowen ooda Frie, Maun ooda Fru, wie sent aula eent en Christus Jesus. Un wan wie Christus aunjehieren, dan sent wie Abraham siene Nokomen un Oawen, soo aus Gott daut vesproaken haft. Soo, ekj frei mie emma soo, daut wie kjennen Gott sien Wuat vestonen. Gott sien Jeist, dee woat ons no de Woarheit leiden, un dee woat ons nich no soont leiden, waut doa wudden sajen, du motst noch dit doonen, du motst noch jant doonen. Wie kjennen, ekj kaun aules derch Christus, dee mie stoakj moakt. Soo, ekj kaun doonen, wan de Jeist mie daut leiden deit. Oba wan hee mie leiden deit, no de Woarheit wiedajäwen, no Gott sien Wuat, Gott sien Wuat wiedajäwen un sajen, daut Jnod es jenuach, waut Jesus aum Kjriez jedonen haft, es jenuach. Soo, ekj doo daut met Freid, un mie jeit daut scheen. Ekj jleich Gott sien Wuat wieda to jäwen. Ekj jleich daut besonda, daut soo stonen to loten, aus waut daut es, un daut wie nich woaren bloos een Varsch läsen un sajen, well, dit es waut daut sajcht, un dit motst du doonen. Un wan wie dan wieda kjikjen, waut Jnod es, daut es een Jeschenkj, daut es nich derch Woakjen. Un daut es soont, waut Jesus aum Kjriez vollbrocht haft. Un hee haft ons daut jejäft, daut wie kjennen aun am jleewen. Hee haft daut vollbrocht aum Kjriez, daut sent nich, daut wie nich, wie es daut soo. Ekj frei mie doa emma soo too. Soo, oba soo wiet hia, mucht daut toom Säajen sennen un mucht wie daut vestonen kjennen, daut Johanes dee deept met Wota, oba Jesus deed met dän Heiljen Jeist deepen. Un ekj sie nich jäajen, wan see sikj deepen wellen, wan see toom Gloowen jekomen sent, wan see sikj dan noch wellen met Wota loten deepen, dee kjennen wellich doonen, ekj sie nich jäajen daut. Oba ekj woa nich no soont jeleit un ekj mucht bloos nich, daut de Menschen wudden jleewen, daut ekj dan jäajen soont wia, ekj sie nich jäajen soont, dee kjennen daut doonen. Oba fa mie, de Jnod es jenuach, waut Jesus jedonen haft. Un ekj bruck doa nuscht doatoo doonen, ooda ekj kaun nich soo denkjen, daut ekj noch mott onbedinjt noch een Bewies haben, daut wan ekj mie met Wota deepen, daut doa woat een Tieekjen sennen von daut, daut ekj daut werkjlich jleewen doo. Daut es daut fa mie, wan Gott ons haft met dän Heiljen Jeist jedeept, wan wie dän Heiljen Jeist en ons haben, daut Tieekjen, daut, waut daut es, daut wie vom Jeist jebuaren sent, wie gonen de Gospel wiedabrinjen, wie gonen daut Evangelium wiedabrinjen, daut Jesus haft ons loosjekoft von de Doodsint. Jesus betold onse Sinden 2000 Joa trigj, aul nich bloos onse, aule Menschen von opp de Welt, hee moakt nich Unjascheet. Soo, oba soo wiet hia, mucht daut toom Säajen sennen un ekj wensch junt eene jesäajende Tiet wieda. Jesus es met ons, hee haft ons een eewjen Treesta jejäft.